くりをたどってもつきません。 Morning mga moms. 森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン。真っ赤なペンキのトータン屋根、メニューはおすすめそればかり。Lagay ko ang takpan natin. Isusunod ko yung mamaya yung sitaw. Mamaya ihuli ko to. Tsaka itong panghuli. Kasi ito, pag yan ay nilagay ko, maluluto agad. Masobrahan na, pangit kasi marasobrahan ng luto kasi magano siya, kukulubot siya. Tsaka ang balat niya didikit. Kaya ito uunahin ko mamaya. Pag naluto na yung radish. Ito, tsaka to. Tapos, isunod ko ito siya. Sunod ito. Diba? Tapos, lagyan ko siya ng pangsigang.